Bilâ sè èakad, mèyan? Oh, Jumat bâri'. Oh. Kita bâri'. Bâbânnè jhâ' atanya, Ka'. Kan ta' arapa, yâ halal. Kan halal. Halal, ta' masalah. Yang jhâ' ter-kobâtèr sampèyan urusan rejhekkè, jhâ' ter-kobâtèr. Rejhekkèna manossa pon la ètangghung bân Allah. Jhâ' kobâtèr. Jhâ' bâs-ngabâsan ka rejhekkèna rèng laèn, ta' osa. Ta' osa bâs-ngabâsan tatangghâ sè soghi, ta' osa. Rejhekkèna manossa ètanèng. Na' poto Adam, kakè èdhâddhiyâghi ka alam dhunnya kaangghuy ibadah, kaangghuy nyembhâ ka Sèngko', èko dhâbuna Allah. "Wa qasamtu laka rizqaka fala tat'ab," bân rejhekkèna kakè la èbâghi, la ètanèng. Ta' osa wet-ruwet. Rezeki itu sudah tertakar. Tidak akan pernah tertukar. Apalagi kesasar. Orèng lakè' kadâ'. Anapa rèng lakè' nèka mè' osa paènga' kadâ'? Karena orèng lakè' ka'dinto pemimpin rumah tangga, presiden rumah tangga. Jhâ' sakènga mon orèng ajhâlânan, orèng lakè' nèka kadâ' padâ'â bân sopir. Onèng sopir? Pakajâ, onèng sopir? Adâ' remma sopir? Pakellar sopir, pakellar motorra motor towa. Motor keter taon 80-an, kèng sè nyopir pènter, ra-kèra nyaman napa ta' nyaman? Mon parlo makè sè noro' ngèdhâ. Bhender? Nah. Kèng sapora. Pakellar motorra motor anyar. Èkoca' Toyota Innova, Mitsubishi Pajero Sport, otabâ Toyota Alphard sakalè, kèng sè nyopir ta' tao, bahaya ta' bahaya? Pakajâ, bahaya ta' bahaya? Nah, mangkana, kaulâ mangkèn maènga' ka sopir. Sampèyan sopir. Sip. Ghâghâ. Bâh, nèka ta' èberri'. Berri' kèya. Toko parappa'an pelka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pertama, abdhina maènga' ka sopir. Ajunan sebagai sopir, pertama jadilah sopir sè andi' niyat bhâghus. Anapa mè' niyat èkala' kadâ'? Asabâb niyat ka'dinto èkoca' asasul a'mal. Napa asasul a'mal? Pondasina kalakowan, pandhemminna kalakowan. Mon pandhemmin kowat, pondasi kowat, maka insyaallah ka attas bângonan noro' kowat. Amin, kote. Ah, mara kajâ' laèn. Amin, Allahumma. Mangkana kaulâ mator, bahkan sampè' èdhâbuwâghi, napa? "An-niyatu innamal a'malu binniyat." Kalakowan ka'dinto ètong-bitong kalabân niyatta. Kan mangkana sè èkoca' orèng bhâghus ka'dinto, "Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi, fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi." Sè èkoca' orèng bhâghus ka'dinto orèng yang orientasinya selalu ka Ghustè Allah. Orèng sè atèna niyatta selalu ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Nèka sè èkoca' orèng bhâghus. Mangkana penting niyat. Kan mangkana niyat nèka kennengnganna neng atè. Atè nèka tamaso' sèttong dhâghing, sèttong dârâ neng è dhâlem bhâdhân, sè ka'dimma mon atè bhâghus, maka sè laèn noro' bhâghus. Tello' sè maca amin. Amin, Allahumma. Tapè non-ghâlânon, mon atè jhubâ', maka sè laèn anggota ka'dinto noro' jhubâ'. Dâri salametta. Mangkana, niyat partama kodhu bâbâ. Sè èjhâlânna sampèyan mangkèn nèka bânnè ibadah gung-tanggung. Anèka ibadah palèng abit nèka. Mon solat 5 mennit, marè, Ka'. Apa iyâ? Hajji, 43 arè, marè. Zakat, 5 mennit, marè. Pasa, sabulân, marè. Mon nèka, seumur hidup jâ-ghânjâ. Ibâdâ malolo nèka. Kan mangkana èkoca' mitsaqan ghalidha. Apa mitsaqan ghalidha? Perjanjian yang agung. Agung nèka, nèka. Menikah itu adalah perjanjian yang agung, sampè' sakèng dhârina agungnga nèka, begitu nèka. Bilâ sè èakad mèyan? Oh, Jumat bâri'. Oh. Kita bâri'. Bâbânnè jhâ' atanya, Ka'. Kan ta' arapa, ya halal. Kan halal. Halal, ta' masalah. Ya, sapa nyoro ngonjhâng engko', ya? Engko' ghâri' la karo orèng aja. Sampèyan Pak Putran nè ngonjhâng engko', ya. Ghellâ' kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ghân akad nèka, kan mangkana nèka nèka èkoca' mitsaqan ghalidha, perjanjian yang agung, ghân akad. Ghân Ahmad Syafi'i ngoca', "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha." Aras nèka ghunjhâk, tè. Ghunjhâk, lèndhu aras. Anapa? Karna ngobâ hokom nèka. Ngobâ pakajâ, ngobâ hokom. Sè asalla haram dhâddhi halal. Arè, asalla ka husnul khotimah. Apa polè nyeddhing? Ngabâs, haram. Apa polè nyeddhing? Mangkana mon mangkèn. Ya, ta' osa terrossaghi, mon. Iyâ, lus-ghulus. Nek kakè santrè, neng-enneng kakè ta' tao apa kakè. Alus-ghulus makè. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, dâ' remma niyatta sè nyaman, sè bhâghus makè. Pertama, ajunan akabin anèka aniyat pertama ngèrèng pakonna Ghustè Allah. Karna nèka nèka èpakon bân Ghustè Allah, ibâdâ rajâ, ibâdâ palèng abit. Mulai dâri qabiltu nikahaha sampè' matè, ibâdâ malolo. Alhamdulillah. Apa polè sampè' abhâjâng, apa polè sampè' istighfar, awirid, maca shalawat. Tèdung, mon rèng andi' binè, ibâdâ. Èngghi, kan mangkana sampè' bâdâ dhâbu, dhâbuna Ibrahim bin Adham. Kan bâdâ dhâbuna Ibrahim bin Adham, "La rau'atun minka bisababil iyal afdalu min jami'i ma nahnu fihi." Kan èkowa. Rowetta orèng andi' binè lebbi bhâghus ètèmbhâng ibâdâ seumur hidup orèng sè ta' andi' binè. Mè' sanèka makè, apa iyâ? Orèng mon andi' binè rè tè, makè tèdung, rowet. Bhender? Iyâ, apa rowet jâ-ghâjâ. Mèkkèrè apa? Mèkkèrè bâlânjhâna binè. Mèkkèrè dâpor, mèkkèrè bâlânjhâna ana', mèkkèrè ana' sè èkèrèmmaghin ka ana', ana' parapa bâdâ pondhuk, rowet makè tèdung. Mon orèng ta' andi' binè, makè awirid, makè istighfar, atahajjud, tennang. Ah, jhâ' ta' andi' binè, ro. Bhender? Nè, kan mangkana, abinè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapa sè yolok, yâ, bâri'? Bâri' sè ta' abinè. Sèra, sèra. Du'aaghina, sè ghi' ta' abinè mandhâr dhuli abinè. Sè ghi' ta' andi' jhudhu, dhâr dhuli andi' jhudhu. Sè ghi' ta' andi' ana', dhâr dhuli andi' ana'. Sè la andi' ana', dhâr dhuli andi' ana' polè. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Tong, niat karena ngèrèng pakonna Ghustè Allah. Sè nomer dua. Niat karana ngèrèng lalampana para nabi sareng para utusan. Anapa sabâb? Bur-lebburânna para nabi sareng para utusan anèka. Anèka. Mulai dâri Nabi Adam sampè' Kanjeng Nabi Muhammad, para nabi, para utusan, bur-lebburânna anèka. Karo sèttong, Ka', sè ta' anèka nabi utusan. Sèra? Nabi Isa. Nabi Isa ghi' ta' anèka laghi, kabhuru èangka' ka attas langngè' bân Allah. Kèng ghu'-lagghu', neng akhir zaman, Nabi Isa bhâkal èpatoron, bân hal pertama yang akan dilakukan Nabi Isa adalah anèka. Alhamdulillah. Dhâr barokah. Dua. Pon, dua ghânèka cokop, sampèyan. Niyatta. Mon mantan laju, padâ. Makè mantan laju, soko' sampèyan molaè lambâ' ta' aniyat, dhuli aniyat mangkèn. Dua nè niyatta cokop. Ètambâi sampè' tello' sampè' empa', ta' masalah, pola ambi' andi' niyat polè, bâdâ. Kèng ghulâ èrèngkes dhâddhi dua, bânnè dâ' remma. Ghulâ parappa'na ta' patè sehat mangkèn. Nèka kan ghârrungan aghâ' la bâk no-ano mangkèn. Dhâddhi ghun ghulâ ngala' kaadâ' mangkèn bânnè dâ' remma. Ghulâ molaè kaadâ' polana marèn. Èngghi. Kan mangkana ta' langkong begitu toron marèn pakanè kaadâ' ko', rè, Bu. Ko' jur-jujur bhâi, ko' ngètèk satèya, mè' ngètèk, sè mangkat ghi' ta' ngakan ghâllu polana ghi, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaata. Mertung niat bhâghus. Nomor dua, jadilah ajunan orèng lakè' sè ahli ibadah. Ahli nangès ka Ghustè Allah, lebbi-lebbi solat. Solat, solat, solat. Anapa? Saè ta' saèna kaluwargana sampèyan tergantung saè ta' saèna hubunganna sampèyan bân Ghustè Allah. Mon hubunganna sampèyan bân Ghustè Allah saè, lebbi-lebbi solat èjâgâ, jhâ' kobâtèr, insyaallah bhâkal bahagia rumah tangganya sampèyan. Anapa? Kan Allah sè adhâbu, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kan sanèka. Sapa-sapa orèng sè takwa ka Allah bân Allah èjhânjhi'i bân Allah. Napa jhânjhina Allah? "Yaj'al lahu makhraja," bhâkal èparèngè solusi dari setiap masalah-masalah yang dihadapi. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," paghi' ètambâi bân Allah. Kor takwa ka Allah, lèbât ibadah ka Ghustè Allah, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," bân Allah bhâkal èparèngè rejekkè dari arah yang tidak disangka-sangka. Amin, ko'. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Èdu'aaghina mandhâr ghâmpang rejekkèna. Kèng jhâ' ter-kobâtèr sampèyan urusan rejekkè, jhâ' ter-kobâtèr. Rejekkèna manossa pon la ètangghung bân Allah. Jhâ' kobâtèr. Jhâ' bâs-ngabâsan ka rejekkèna rèng laèn, ta' osa. Ta' osa bâs-ngabâsan tatangghâ sè soghi, ta' osa. Rejekkèna manossa ètanèng. Bhender? Bâ iyâ, iyâ, kora lako, ta' lako, adhi. Bâ iyâ. Jhâ' kobâtèr, ghâmpang rejekkèna. Bâh, kan lakar bâdâ rowa. "Yabna Adam, khalaqtuka lil ibadah, fala tal'ab. Wa qasamtu laka rizqaka, fala tat'ab," kan èkowa. "Eh, na' poto Adam, kakè èdhâddhiyâghi ka alam dhunnya kaangghuy ibadah, kaangghuy nyembhâ ka Sèngko'," èko dhâbuna Allah. "Wa qasamtu laka rizqaka fala tat'ab," bân rejekkèna kakè la èbâghi, la ètanèng. Ndak usah wet-ruwet. Rezeki itu sudah tertakar. Tidak akan pernah tertukar. Apalagi kesasar. Bhender? Baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa polè sè ajhurungghut aghâ' ghulâ bân sampèyan, tè? Rejekkè sè ta' ètangghungnga bân Allah. Bâji'. Mara. Bâji'. Onèng bâji' sampèyan. Bâji' sè lem-èlem tabu'. Bâji' ta' alako, bâji' ta' usaha, bâji' tèdung malolo. Apa la, boh, rejekkè èater bân Allah, èaterraghi. Lèbât apa? Lèbât colo'na embu'. Èkakan, èkaèl, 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 dâpa' ka gherrungan, dâpa' ka gherrungan, dâpa' ka tabu', dâpa' ka tabu', èperres bân tabu' èperres, maso' ka colo'na bâji'. Bhender? Èaterraghi, bâji'. Èaterraghi. Apa polè la ajhurungghut ghâ' ghulâ bân sampèyan? Boh, jhâ' kobâtèr. Ghâmpang kabbhi rejekkèna. Amin. Iyâ, kora lako. Bâi, kan lakar èpakon, "Wa idza qudiyatis sholatu fantasyiru fil ardi," rowa, èpadâmma. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaata. Amin, Allahumma. Carilah, mangkana sampèyan pa-ahli ibadah, mon ahli, bâgiyân na'-kana' rè, pa-ahli ibadah. Sampèyan kor ahli ibadah, jhâ' kobâtèr urusan judhu. Insyaallah kor sampèyan ahli ibadah, judhuna sampèyan akan sesuai dengan apa yang sampèyan harapkan. Kan mangkana ghulâ ngoca'a ka bâgiyân para wanita, lelaki yang menangis karenamu, mungkin dia tulus sayang mencintaimu. Tetapi lelaki yang menangis karena Allah, dia adalah imam terbaik untukmu. Meledak. Sapa sè ngoca' iyâ? La ta' bârâs bu jhâlongko. Amin, Allahumma. Sè terakhir. Ina jabit-abit. Lapar ko' la, Bu. Engko' jujur-jujur bhâi engko'. Sè terakhir, jadilah ajunan orèng lakè' supir sè sabbhâr ngadhebbhi penumpang. Kèngaè. Penumpangngè sampèyan nèka rèng binè'. Apa polè bân rèng binè', padâ lakè'en ta' padâ. Kan lakar èjellassaghi bân Allah, "Wa laisa dzakaru kal unsa." Ko sampèyan kodhu paham bahwa rèng lakè' bân rèng binè' diciptakan makanya berbeda. Jangan sampai sampèyan andi' pèkkèran untuk terro orèng binè' yang sesuai dengan apa yang sampèyan inginkan. Kèngaè, rèng lakè' bân rèng binè' lakar ta' padâ, bân sampèyan kodhu paham. Ta' padâ dâ' remma, pertama. Rèng binè', otak tengngana orèng binè' lebbi tebbel ètèmbhâng otak tengngana orèng lakè'. Nah, nèka bhidhâna. Adâ' remma, gara-gara otak tengngana orèng binè' èghâbây lebbi tebbel ètèmbhâng otak tengngana orèng lakè', maka otomatis bhântana orèng binè' lebbi lebbâ' ètèmbhâng bhântana orèng lakè'. Mangkana orèng lakè' nèka ètong-bitong bân ahli ilmu pengetahuan saarè samalem mampu abhânta 7000 bhânta. Tapè mon rèng binè' ètong-bitong bân ahli ilmu pengetahuan saarè samalem mampu abhânta 25.000 bhânta. Dhâddhi jhâu jâ, Ka'. Jhâu. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan paham. Paman sampèyan, binèna sampèyan pas ètemmo dâ' budi teppa' ka sè nyarèmè, sokkorè ka Allah. Oh, alhamdulillah, berarti rèng binè' ongghu tang binè rè. Gitu ya. Alhamdulillah. Jangan pernah mendambakan rèng binè' sè ta' carèmè sampèyan. Arapa? Jhât rèng binè' jhât èdhâddhiyâghi sanèka bân Allah. Èdu'aaghina mandhâr dhâddhi orèng lakè' sè sabbhâr. Amin. Allahumma. Wah, lebbi-lebbi kapan dila adântos. Biyasa mon rèng binè'. Lebbi-lebbi tos-dântosan rèng binè' parappa'na dândân. Rèng binè' mon dândân, abit. Jhâ' ngalèng, Buk, jhâ' ngalèng. Tao, mè' onèng sampèyan makè bâjâ engko' bâdâ andi' è roma, Buk. Bâh, ghulâ mon entara ajhâlânan, pas bânnè binè', mon mangkata kol 8, ta' ngabâlâ mangkata kol 8. Ngabâlâ mangkata kol 6. Mè' sanèka, marèna rowa ghun kol 8 ro, tè. Abâ' ghântèng la dândân bhâi rèng binè'. Abâ' laèn, mon rèng lakè' rè kan ghun coma ngala' songko', kalambhiyân, ngala' sarong, mangkat, tè. Mon rèng binè', heeh. Aro ghi' abâddhâ, bâddhâ, abâddhâ, marè abâddhâ, lipen. Marè lipen, alès, ècella'è. Marè alès ècella'è, bulu kèjhâ' èpameltas pakattas. Marè bulu kèjhâ' èpameltas pakattas, paghi' akodhungan. Dhing akodhungan, boh, abit rowa. Ètajâ' ka kanan, ètajâ' ka kiri. Ghi' èpakonco' kaadâ' ro, Kè. Èpakonco' kaadâ', ghenna' bân posrèpona ro. Bhender, bhender, bhender. Iyâ. Arowa ghi' ta' marè, apa? Ghighir kalowar ka dâlem lagi, Ka'. Mè' ghighir, nyarè jhârum pentol. Adhu, jhârum pentol la èkèkkè'. Ghighir ka orèng. Dhing la ètemmo jhârum pentol la, ajârèya ghi' ta' marè apa? Akaca. Akaca ghun adâ' malolo. Bhender? Iyâ. Kan iyâ, Buk. Iyâ, jujur-jujur bhâi, Buk. La padâ tao, rahasia umum jiyâ la. Marè neng è kamar, kalowar dâri kamar katemmowan bân jandhila, akaca polè. Maso' ongghâ ka dâlem motor katemmowan bân spion, èpalè' spion, akaca polè. Ya Allah, ta' ghellem rè-marè sè akaca. Bhender, bhender, bhender. Apa iyâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Lha, nèka sampèyan kodhu sabbhâr. Lha, mon sampèyan paham bahwa laisa dzakaru kal unsa, rèng lakè' bân rèng binè' ta' padâ, insyaallah sampèyan dhâddhi orèng sabbhâr. Amin. Amin. Allahumma. Wah, kaulâ ngabâlâ ka sampèyan, sampèyan poro'om dhâddhi rèng lakè'. Poro'om. Sebagaimana sampèyan terro binè sè ro'om, sampèyan dhâddhi rèng lakè' kodhu poro'om. Dâ' remma carana maro'om bhâdhân? Partama, cokor sakabbhiyânna bulu. Bâh, enjâ' serius rè, kana'. Apa iyâ? Masya Allah. Mara, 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 ngèdingngaghi. Bâh, jhâ' ajhi dhâbâ. Kabâlâ kakè. Lo, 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 lo. Pencetus bau terbanyak neng è bhâdhân, bulu. Ih, apa enjâ' ongghu? Dhâddhi cokor bulu nèka, Ka'. Masya Allah, la, jiyâ. Ayo kabâlâ, jiyâ. Jhâ' bâdâ kètab, jiyâ, Ka'. Iyâ. Dhâddhi, karo sèttong, bahkan sonnat nyokor bulu neng bâdân nè sonnat. Padâ maghi binè', yu, jhâ' ghellâ' ghi, yu. Padâ. Iyâ. Padâ. Arè sè kodhu ta' ècokor, sakabbhiyânna sonnat cokor. Sè sonnat ta' ècokor karo sèttong, bulu bâdân apa? Jenggu'. Mon sè laèn, sonnat cokor. Mon jenggu' rè, empon. Pokokna, bahkan nèka bâdâ riwayat neng dâlem sèttong hadis nèka. Lambâ' bâdâ sahabat ajenggu'ân. Ajenggu'ân pas tapangghi bân Rasulullah. Bân tapangghi bân Rasulullah, Rasulullah mèsem malolo. Tapangghi mèsem, tapangghi mèsem. Heh, tèla abit pas GR. GR, gede rasa rowa. Pas acarèta ka kancana, "Adhu, Rasulullah, rowa tèng ketemuan bân ko', la ko' mèsem malolo. Ngara polana ko' ghântheng, ko'." Tèng labit, pas, "Lu' malè jân ghântheng, ècokor tang jenggu' rè." Pas ècokor jenggu'. Bâdâ sakalè. Bâh, tèng labit tapangghi bân Rasulullah, pas marengngot Rasulullah. Marengngot, marengngot. Takerjhât. Oh, jhâ' sala mèsem, pas marengngot. Pas mator, "Ya Rasul, pamator abdhina." "Apa?" "Ajunan molaè ri'-bâri'na tapangghi sareng abdhina la ko' mèsem malolo. Mè' pas samangkèn marengngot, bâdâ ponapa?" Pas adhâbu Rasulullah, "Bâh, engko' èrè kan mèsem ka kakè. Engko' bânnè mèsem ka kakè, tapè engko' mèsem ka malaèkat sè atèng-kalatèng è jenggu'na kakè. Satèya jenggu'na kakè cokor, adâ' malaèkat ta' bisa latèng." Ah, dhâddhi mon ajenggu'ân, jenggu' nèka bâdâ malaèkat, ko'. Mangkana obu mon jenggu' kor jhâ' jhâng-lanjhâng. Jhâ' jhâng-lanjhâng. Rasulullah kan ta' patè lanjhâng jenggu'na, sabiyasa dâ' iyâ, ro. Sabiyasa, yâ, ghâ' arèya, arèya nyaman. Yâ, ghâllu. Ghâllu rowa. Ros, cokor. Ka bâbâ, cokor. Cokor. Menurut ilmu kesehatan, mon ta' ècokor bahaya sè bâbâ jâ. Apa? Koto. Apa kenceng bâdâ kotona jâ ghâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Cokor, cokor, cokor. Malè ta' bâu, tè poro'om. Èdu'aaghina, mandhârân dhâddhi orèng lakè' sè soleha. Sè soleh, sè soleh. Amin. Sè soleh, sè ro'om. Amin. Amin, Allahumma. Arèya, tetep orop. Ngoca' soleh, pas teppa' ka soleh, aè. Bânnè, lesso, lesso, paya, kenceng rop-teporop la, Ka'. Kalabân sabâb barokana pangajiân, malar moghâ sè sakè' ter dhuli bârâs. Sè andi' otang, mandhârân dhuli kellar majâr. Sè ghi' ta' dâpa' ka Mekka, ter dhuli dâpa' ka Mekka. Sè la marè dâpa', ter dâpa'a polè ka Mekka. Kalabân sabâb barokana pangajiân, sè ghi' ta' andi' judhu, ter dhuli andi' judhu. Sè ghi' ta' andi' ana', ter dhuli andi' ana'. Sè la andi' ana', ter dhuli andi' ana' polè. Tor kalabân sabâb barokana pangajiân, malar moghâ sampèyan terro andi' ana'. Ah, aghâbây. Terro andi' ana' molja. Ah, mon terro andi' ana' molja sampèyan bâdâ reseppa. Bâdâ reseppa. Nèka pong-pong sampèyan ghi' mantan nanya, rèya padâ. Maghi mantan laju padâ. Dâremma? Neng è dâlem kètab Ta'lim, neng bâdâ neng kètab Ta'lim. "Man arada ayyakuna ibnuhu aliman fa alaihi, man arada ayyakuna ibnuhu aliman fayambaghi ayyura'iyal ghuraba'a minal fuqaha, fayukrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a." Mon sampèyan terro andi' ana' molja, sampèyan padhâddhi orèng sè lambâ'. Lebbi-lebbi ka orèng-orèng soleh bân orèng-orèng bân semua yang berhubungan bân orèng-orèng soleh. Dhâddhi sampèyan mon majhâlânan, seumpamana lebbi-lebbi binèna parappa'na ngandung ghu'-lagghu', parappa'na ajhâlânan pas katemmowan bân amal, masang, masang. Taka' sakonè', 500 rupiah, 1000. Kalothak, niyatè, sodakona ana'. Bâdâ amal polè, sodakona ana'. Bâdâ kèyaè, cabis, bâdâ kèyaè Haji seumpamana, cabis. Ngala'. Sodakona ana'. Insyaallah, kor lambâ' sampèyan sanèka, ana'na bhâkal dhâddhi orèng molja. Amin. Mon ana'na ta' dhâddhi orèng molja, fayakunu hafidhuhu aliman. Mon kèng lalambâ', lebbi-lebbi ka orèng-orèng soleh, ka orèng-orèng olama, ka kèyaè lalambâ', ka masjid lalambâ', ka madrasah, ka mosolla lalambâ'. Oh, ana'na ghi' ta' dhâddhi orèng alèm, fayakunu hafidhuhu aliman. Maka pastè katoronanna pagghun èpadhâddhiyâghi orèng molja, wa imma kompoyya, wa imma pèyo'na. Amin, Allahumma. Ngarè dhâbuna ulama, Syekh Az-Zairozi kor ta' kalèro sè adhâbu. Kan mangkana jhâ' bu'-kasambu' mon bâdâ orèng dhâddhi kèyaè, ternyata bângaseppona bhâjingan. Kan bâdâ kadhâng, "Buh, mè' dhâddhi kèyaè kana', jhâ' eppa'na bhâjingan." Ah, tako' bângaseppona lambâ' makè bhâjingan toman atabbhing dâdâ kèyaè. Orèng pakellar la dhâddhi bhâjingan, semma' ka kèyaè, atabbhing dâdâ ka kèyaè, na' potona pagghun èdhâddhiyâghi orèng sè molja bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Mandhâr barokah, mandhâr manfaata. Ampon, saghânèka pamator dhâri abdhina, manabi bâdâ kacangkolangan pamator ka'dinto murni dhâri kabudhuwân abdhina dhibi', nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa, manabi bâdâ sè saè, mandhâr barokah, mandhâr manfaata. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.